aming kakabsat, ito'y nasantuan na misa, intay mandagayan nagyaman, ni Mr. and Mrs. Eduardo Halabaso, Kenti Pamiliana, ni Alma Cabradilla, Barona family, Mr. and Mrs. Efren Laurentino and family, special intention ni Kevin Lloyd Rabon, Resita La Pastora and family, Kenintay Matdangayan ni Karkararagan, Tikararua, da Cesario, Marcelina, Jaime Ninita, William, Vanessa, Chofilo Sr., Chofilo Jr., Benjamin, Priscilla, Jose, Michael, Kenval. Tumakter tayo, kakabsat. Intayon pasangbayan tiapo sarabentay tikan kanta tayo isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw tiapo lalala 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 isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw tiapo intayon pasangbayan tiapo sarabentay tikan kanta tayo isagutay ayat tayo kakabsat ken padatao tapno may kari tayo nagdayaw tiapo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Kakabsat ti Dios managparabor unay, uray adu ti babak tayo, adu dagiti pagkurkurangan tayo, adu ti pagkapsutan tayo. Sa pasapon na ti bendisyon, ken grasya na nga ipapaay na kada tayo. Bigbigan tayo dagiti nga bendisyon, dagiti nga parabor nga ipapaay na kada tayo. Iti unag ti pamilya, iti gimong, iti simbaan tayo. Tapno nga rod maikari tayo makiranod, iti dahi na santo na misteryo, bigbigan tayo pa dagiti basbasol tayo, si pupuso tayo pagbabaw yan ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Iti napakumbaba anakem konatayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattawa na imbag ti banag naknakemda, ibuna nagdaka, ikanog daka pagrukma banda ka daydaya wenda ka agyaman kamken ka gapu iti na indaklan agayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios na ilangitan ngari, Dios Ama, aman nakabali namin, ket sika pumia Jesu Kristo. Bugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika ang mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami. Sika ang mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy araraw mi. Sika si tutugaw, iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen.
Kumararag tayo. Apo inaramid mo at ikang runaan alinteg, iso tilinteg ti ayat. Tulungan na kam kadi nga agayat ken kakin iti padami a tao, tapno magunod mi ti agnanayon a biag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Di may basa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Biruken nyo ti Apo, ket agkararag kayo ken kuana, itataas si degpay. Masapul kay sardeng dagiti managdakdakes ti wagas ti panagbiagda. Ket baliwan da ti panagpampanunot da, agsublida kumay ti Apo ay Diyos tayo. Isu a manangaasi ket madaan a mamakawan. Ti panunot ko, saan akas iti panunot yu? Ket ti aramid ko, saan akas kadagiti aramid yu? Kas iti kangato ti langit kem ti daga. Kas damet ti kangato ti aramid ko, ngem ti aramid yu. Nangat-ngato met ti panunot ko, ngem ti panunot yu. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Asidek ti Apo kadagiti amin nga umawag ken kuana. Masidig ti Apo kadagiti amin nga umawag ken kuana. Inaldaw to ngagyaman ken ka, idaydayaw kanto itagnanayon nga awan inggana. Naindaklan ti Apo, ket may kari ti amin na panagdayaw, saan ang matukod ti kinatanok na. Masidig ti Apo kadagiti amin nga umawag ken kuana. Managparabur ken manangasi ti Apo, saan ang nalaka ngagpungtot. Ket dimet may bus ti kinamanagayat na. Naimbag ti Apo kadagiti amin a tao, ket nadungo kadagiti amin a pinarswana. Masidig ti Apo kadagiti amin nga umawag ken kuana. Nalinteg ti Apo iti amin na dalan na, ket naasi iti amin nga ramid na. Asideg ti Apo kadagiti amin nga umawag ken kuana, wen kadagiti si pupudno ngagdawat iti tulong na. Masidig ti Apo kadagiti amin nga umawag ken kuana. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Babaen ti bagik, maidayaw ni Kristo, agbiagak man wen numataya. Tanusyak na amaysa ti panagbiag, isu ni Kristo. Yegto nga rod ti patay ti adadupay. Ngem no babaen ti panagbiag ko, adadu ti maramid ko anapatek. Diak maibaga no anya ti pilyek, tadaak iti nagpaitan dagitoy duwa. Tarigagayak unay ti sumina iti daytoy abiyag, ket tumipunak ken Kristo. Nasaysaya at daytoy para kanya. Ngem nasken unay nga agbiagak pay, gapu kada kayo. Mayanurot ko mga rod ti panagbiag yu, iti ebanghelyo ni Kristo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ni Diyos. Agsao ka kada kami, silawom kat pampanunot mi. Ikatemit ti dwa mi, sisasagana kamadungig. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka? Di pan na kayo waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may ken ka, wapo. Sinarita ni Jesus daytoy apangarig kadagiti adalan na, mayarig ti pagarian ti langit iti tao nga adda kaubasan na, nasapa arimmuar,
Anapan ng birok iti tangdanan na nga agtrabaho iti kaubasan na. Nakitulag kadagiti tattao at tangdanan na iti tunggal may sa kadakwada iti may sa abagi iti perak iti inaldaw sana imbaon ida iti kaubasan na. Napan iti tiyandaan iti alas 9. Ket nakita nati sumagmamano a lalaki nga agtaktak der. Kinunana kadakwada in kayo met agtrabaho iti kaubasan ta ited kunto ti rumbeng atang danyo. Iti kasta na panda. Rimwar manen ti alas 12, ken ti alas 3. Iti danda ni alas 5 na pan iti tiyandaan ket nakita nati sumagmamano a lalaki nga agtaktak der. Kinunana kadakwada, apay adadadaelan nyo ti tiyempuyo nga agmalmalim ditoy. Awan ngamin pagtrabahuan mi, insong batta. Kinunana kadakwada, in kayo met agtrabaho iti kaubasan. Iti sumipngeten kinunati akin kukwa iti kaubasan iti taltalken na. Ayabam dagiti mangmangget tatangdanam ida. Irogim kadagiti naudi asimrek. Natangdanan iti maysa adinaryo ti tunggal maysa kadagiti nang rugi ang nagtrabaho iti alas 5. Iti napan dagiti immun una anayaban impagarupda nga ad-ado ti awaten da. Ngem na ipadamet ti tangdanda kadagiti naud-udi. Inawat da ti tangdanda ngem dinayamuduman da ti nagpatrabaho. Kinunada, may salaeng nga oras ti panagtrabaho dagitoy naudi asimrek. Ngem da kami nagmalmalem kami ang nagkapkapudutan. Impadam ti tangdanmi. Gayem kinunati akin kukwa ti kaubasan iti maysa kadakwada. Saan ka asinaor? Immanamong ka iti maysa adinaryo at tangdan mo ket pumanaw kan. Kayat ko nga ipada ti tangdan mo iting tandan ko iti naudi. Awan ayati kalintegak amang gasto iti kwartak kas iti pagayatak. Wenno umapal kakadi, agsipot ta na paraburak. Inggibos ni Jesus, nga rod umunan to dagiti maudi, ket maudin to dagiti umuna. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Siyak ni Father Ropo Abaya, taga Ubbog, Santa Cruz, Ilocosur. Baka nalipatan da kaon. Haana ka Meksikano, nagopwapo dangam da tayo. Kastoy laeng ti height da niya. Apo mayat nga padas. So nga da kayo, diya ka mo, doon nga ta tinapnapan di Mexico kada kayon. Maya magano agdalyasat ka, rumwar ka tapno hanla nga min uubbog ti panunot mo. Kaya dakkel agundaway nga parabor nga nakarwar. Mo di Mexico. Isla mo la Pilipinas. No kas ano ka high-tech, ka improve ti Amerika, United States na bumalasikan kas lahat da ka di ubugan. Amin amin alakas jay. Ngam ti maymay sa tinakitak kadakwada di ka uneg. Marinam di ka uneg ti pamati da. Na marinam di asla very religious lugar. Iyaan nagyanan mi so far iyay city, Mexico City. Ori dagijay driver ti taxi no lumabas na ti simbaan unada mo. Di may sa taxi driver, ijay passenger niya, ayay driver, ijay passenger, ijay nagbautan na at da Biblia na basbasaan na. Iti ko na kadagiti ko malektor kada kulay dito ko panda ko mag-taxi driver, ijay tagbasa dati Biblia. Nagbasbasaan da, so very religious, mari nam DJ aurada. Mapangga ka dagiti simbaan da, kaya po, ijay katedral ti Mexico. Dahiti nang tuladan tayo, dahiti retablo adayta. No sumrek ka kumadita, at na nakablak. Kasla chapel dita, buno adoration, dato'y ti main church, di wing na dijay. Paminpatum dato'y nga simbahan, ti katakkel na. Ti kangato na ay apo, nikel laeng dadaka di langitan. Makitam dijay aura na. Nagdadakkel iso nakitak ti pamatik, ay apo, kasla nakabat-batit ti pamatik dijay Mexico. Kasla nagbasit, kasla kasla tinagibasit ko di bagig nga very makapa-amaze mga talaga di jay kina religyoso da.
Tinangaramid di katedral da ke Espanyol, Spain, nagkaputi, kanya na gana, Spain nga architect, 500 years mo ten after nga nagparang ni Apo Santa Maria, na aramid mo dayjay nga katedral. Aging katata si bibiyag nagmayat, makapa-amaze. So nga kung kunak, kanya tati mapa aramiden iji Pilipinas, tapno kastoy mo pumigsamot nga kastoy ti pamati dagiti tattao. Siguro masapol nga agparang ni Apo Santa Maria niya. Kanungay no nga nagparangan. Nataytayon ka awam laengan si mumulagat tayon ang awam pamati na. Laad damot, but eventually barbaring no umimprove. Ngam diya apo ti padas ko launa ijay Mexico. Hantay na iyawid diya tilma. Sumangpot to pa ilaeng. Ta haanda ko na dijay Monsignor nga in charge dijay handa basta-basta lokatan. Siyempre 500 years dijay kagay ni Apo Santa Maria niya. No sagiden da in public may sa mapanan kakunana September 18 isunto ti nakalukat na kunana dijay Monsignor. Idennes konto iti rabii. Tahaan nga mabalin ti aldaw. Siyempre dijay nakabitin no in lukat na dijay hindi pa nagdadag sa amin nga tao. Bawal ta sensitive so nga sumangpet to pailaeng dito so nga awang pailaeng haantay pa nga mabenerate. Anyway, dayjay tinapanjay Mexico. Lasinan daksyak daytoy bagati bagayo mga bakano nga si akon. Baka umayo panagnakan nga awan akon. Maminsan pa good morning nya. Panaggagapas. Daytoy ibanghilyo tayo panagtrabaho ije kaubasan. Tata naggagapas kayo. Dagiti mo daddo magaming ka nagsasaor da mo ta mga agapasan. Reaper mo ta, hindi na pa'y mapitakanan, at dalagi saksako, dagi kas da kami idi pa naggapas, ay apaw nagrigat. Nangam na enjoy, da kamti para sipsipok, ada para bunbunag, ada para tris-triser. Ngam ti triser mi idi imbadek. Kanyo nga ta nababutan kada kayo, tada kayo kay di kuryente nga dagusan. Imbadag alay, alay. Apo nagrigat yung bunag. Ngam di ba naggapgapas? Adala tama nagulgulang. Da kami kuma, pamilya dayta. Di may isang treasure ni apong mika, upat a pamilya dayta. Agkakadwa kam amin. Ngam, kung na di manong ko nga may isa, handay to ay ayaban idan, kung na di may isa nga pamilya. Taapaya, siyempre no, ti maluman, agpapada kay ti bulnos, amuyo bulnos. In English, share. O, kita niya, danadal ko. Agbulnos kayo, agpapada kay mat, ngam di kami may samot nga pamilya nga hami kayat nga ayaban. Taapaya, aggap-gapas kami, agbunbunag kami, agtris-triser kami, isudamot, agkamkamul damot ti kape, berot, kadakwa, agluto dantod jay, mangal daw na imimas di si dada. Kung na manong ko, madi aday ta. Agtrabaho tayo amin Agpapada tayo mati. Bulnos. Kustuman asin no mayat nga rod mga haan nga nagbalon. Nangalalati layakin asin. Bugoong na, madamati trabaho, agkamkamul, agkarkaras, dadyayang ka. Di na mo naggapas, kaya agpapada ti bulnos. Sino ti Pilipino, sino ti tagaubog nga maya nga rod. Kamkamul na medyo mga kapi damot ka di na magtrabaho. Di same. Kastoy mo dito ibanghelyo, haan? Kinatulag na, kunana dito ibanghelyo. Papantayo. Ika trabaho di ka ubasak. Kunana. Tangdanan kayo may sa dinaryo, napantibigat. Napan alas 9, napan alas 12, alas 3. Sakbay alas 5, napan manen. Kitata, talaga mo, nga no, sikat nagtrabaho nga imuna, nga napudpudutan, nagkalkaling etan sa imay laeng ti maysa nga oras pagpadaom isuldo na hello sino mayat mat inton sumaruno aka aglembeng ka asakan tula agparangan no alas 5 haan salama kada kayo idi kalahi apo dayada papaigid idi pa naglilista man ka ado pwede kiti amok ang akwa napanda nagpalista bigat nag-time in da sa adaman laday di time outan kita nyo ti kasaor yo kas laki laday di kaubasan kamadi ajiri nada kakunana nagtrabaho kam nga nagmalmalum apaya nga impadam kakunana mo daytoy akin kukwa haang kam sinaor ta nagtulag tamet
Usto met nagtulag damet. Ngem adda di umukuok diri na nga madia ta injustice nga rod ado di jay riga na. Di mat human as we are kas jay tayo mat haan. Iso nga rod nga tatan ka dagiti agtrabaho ti opisina, eskwela, kada ko daytay payget fingerprint ti apan da pag time in haan. Ta nga makaulbod. Ta idi ngamin kumaray, itime in knockdown. Ag signature to na sumangpetak. Ang ginanya da sa saur yung mga. Tatan, awahan ka makasauran. Taapaya, to give justice, kadagitay na pan nga imuna. To give justice, mo't akadagitay agtrab-trabaho iti patas. Ngam sa bali, ti sitwasyon na, dagitay agtrab-trabaho ma, di opisina, ijay pagadalan, anyaman nga institusyon, at the time in na. Sa bali mo't dati inaramid daytoy amo. Daytoy kaubasan ti ebanghelyo. At kaubasan na dito ebanghelyo sa bali. Napan nagayab ti naduma-duma nga oras and then inted na. Agalas 5, may sala oras nga nagtrabaho. Inted na nga pada-pada. Siyempre normal, nagriri daytoy may sa kunana apayang agpapada. Kinagbanog kanyami. Ustumot di ko na di jay akin ko ka di kaubasan haang kamo nga sinaor inted kumuti usto kayat ko laeng tiag parabor. Anya ti ibagbaga na dito kakabsat anya ti kitaan na dito No adalan tayo nga nasayat yun uneg tayo di kaunegan nga panang panunot tayo ibagbaga na dito nga ti kinaman nagparabor ti ayat ti Dios is beyond justice. Tiki naman nagayat ni Apo Diyos na ngato na ununag ngam hostisya. Kala ko mati, kasano ti hostisya? Naggapas kay kuma. Nya ti bingay tatan, ingkalo, ingkapat. Ingkapat. Talo ay, jopat asako bagim jay. Maysa. Di ko mati justice niya, nagpagapasak. Ikang kayo, inkalo, no mano ginaapit ko, ikatan tayo di jay, ingkapat na. Day jay ti justice haan? Ngam ti kay imbagbaga na dito, kasla pa nagayat ni Apo Diyos, gapo di ayat mo kadaga di nagtrabaho, ni alaon nyo mo dagat tayo sanga sa ako, ingkaila ko, di istor ni Antiguria, igatang yung matitubay tao, ipulpulutan nyo, aga apa kay tao. Talaga jay ko sobraan na kasla ko madayjay haan la nga dayjay justice no di sobraan na isut inaramid na daytoy adda kurang ti oras na adda nagtrabaho laeng iti manunga oras adda laeng nagtrabaho ti kaslamay sa oras ngem impatas na haan na sinurot ti hostisya dijay nangangato ngem hostisya kano kitaan tayo iti ibagbaga na dito'y kakabsat, iti kinaman nagparabor ni Apo Diyos, nakarkaro ng hostisya. Ngam, no kitaan tayo di ibagbaga na, kasla na tayo, sursuruan na tayo laeng. Nga ibagbaga na tuwag kada tayo, go and do the same. Anya di jay mat. Nangangatong hostisya. Kuna na nga rod, may papan iti panagayat. Uray iruruman nak, Father, wen ayatem uray liputan nak Father isuti ko na haan laeng nga pakawanem imbaga ni Apo Isus dayta di tao nga nakabasol king ka love your enemy kunana pa love haan laeng nga forgive di mat nakaturo kay san haan laeng nga di jay kalaban mo ka haam mo laeng nga pakawanen kasi justice laeng dayaan kainyon unag na, love. Oh my God, nagriga mo ti sumurot king kan. Sit-sitikan na. amom da kitay tao mga da sit-sitik na jak mo pa yung nagkapkapan da gito yung mga tattao nga sit-sitikan da ka, mariri-nam. Ada anya naganan kasla mariri-nam makitkitam. Katikunan ni Apo Jesus nasayaat ko man nagsitik na minsanan, nagkamali na minsanan uston, nga maamot ta ulit-ulitin na, anya ti kunana, haamot nga forgive. Love. Ayat, nangangato ng justice. Di mo laeng timbagan na kanya tayo. Haan laeng, kas pangarigan ko mapamakawan.
Ayan, at ngatom iyon uneg mo. Di pa nagserbi, ited mo di jay no adda kabsat mo nga agkurang nga makamkamtudan, tulungam. Datayo gamin nga tattao no daduma. Dahito iti nalaka nga pagibasaran. Datayo nga minti manglimlimit di jay grasya, manglimlimit di jay puso ni Apo Diyos nga mamakawan. Kin mangayat kin ni kabsat tayo. No daduma ka, ibasar tayo ijay padas tayo, ibasar tayo ijay puso tayo, ibasar tayo ijay panunot tayo, iso ti manglimit ti ayat ni Apo Diyos no daduma ka dagiti kakabsat tayo. Ngamhaan nga kasdya ti kunana. Isugarod nga pinagpapatas na. Kaya na nga sa uwan, nakapkapsot man, at daman pagkurangan na, ti grasya ni Apo Diyos, aggabgaborlat taking ka. On our part, dayay parte tayo man. When, naparaburang ka nga ruden, inted na mo Diyos osto nga sweldom, ti sakit tayo, Pilipino siguro dahito na pan nagreklamo niya, di crab mentality nga kung kuna tayo. Baka taga-ubog dato. Apay may sa oras la trabaho na. Kinted mo madidakdakal. Nadado mo no kasje ka. Adda mo di panunot tayo. Hantay nga agliblibat. Adda mo di panunot tayo. Ano day tay paraburan ni Apo Diyos di ka arubam. Ano day tay kasla ko medyo umangat ka. Adda ngay makudkudot ta puso. Anya bibiyang mo. Iso dagi jay. Agipopos dati ko ada ka, apang ka mo agipos, patpatsyon no nagalaan da, anya bibiyang mo ngamin, nagtrabaho ka At damot pagka Pilipino tayo no datduma, ngano day tay, adda day tay, paraburan ni Apo Diyos nga, kasla, nagagagat kamat, na saksakripisyo kamat, nasingsingpot kamat, ngam apay nga kasla adda, umangangat ngam sika, ay Apo agsangsangit na puso mon. Nang rono na makitkitam dagiti ipupos na nga kangkanan na la steak nga nagtataba kasi kaapo kakaasi ka nga gidep-depol naggaget ka nga nakakurkuripot ka ngamin di ba ka pa makagumatang mati ora ka isunak na pandamangan wow sa nga pamilyada pa apo makudkudot di Pilipino tayo ngamin udad duma ngamhaan ti parabor ni Apo Diyos kunana kaslatudo sa pasap akseptaren tayo dayta kaagyaman ka teknikan na kati hostisya. Ngam ti karkariten namat, ti puso tayo nga kayat na nga ibaga, arami demet. Haan laeng nga daytay agpatingga ka tilintag. Daytoy ti sweldo mon, lipak, nalpas. Ibagbaga na nga, inya inga ngatom. Dayi relasyon mo. Dayi pamilya. Kadapay la, basit laengan tapno agkakaawatan na. I-extend mo, ayate mo. Manjak. Ayay. Ayay ka pa nagkakaruba. Basit laang. Inga nga itong labasit. Di level, di relasyonan ka. Medyo narigat tayo pa lang ipatanhaan. Di kaya na sa pasap. So, ano kita ang dito ibanghelyo? Injustice para kadagi tayo nagtrabaho. Nga imun una. Ngam awan ti injustice. Talenteg nga rod yakin kukwa. Kasyamat ka ni Apo Diyos. No kayat na paraburan na ka. No kaya na nga ited na lataking ka. Kinapay ti sumaruno nga pa nag-aawis. Adayamot ati reservation tayo mat, no aggagagat ka, agsingsingpet ka, no makita na nga us-us to di jay trabahom, iti sumaruno nga pa nag-aawis, alangan nga iyod udi na ka, makita na ka nga naggagat. Kala ko mamag kanyami aji grupo ming aggap-gapas into no adaman papantay gapasin alangan nga ti unaem nga panawisin ka dagay agkam-kammel mga kadwam. Siyempre ito umuna nga mapamo awisin agad tay makitam nga nagaget kin agsakripisyo won justice la ang gisuldo da ngam dayto yung akin ko ti kaubasan no kitaen tayo ti masakbayan ti umuna nga kitaen na dayja makita nga nakabailan na. Although justice ko na tayo ng adda reservation na latamot nga mangipangpangruna iso nga ko na tayo haantay mat nga sayangen DJ effort haantay mat nga sayangen DJ panang sobra tayo ti ayat tayo kinkabsat tayo haantay mat nga sayangen DJ pintas ti pamakawan uri mairuroroman tayo haantay mat nga sayangen DJ panagbiag analinteg
Uray no magungundawayan tayo, kaaddan tulata, bendisyon nga agapo iti Apo. Iti sumaruno nga masakbayan, kaaddan tulata, score tayo, kuna tayo, addan tulata, merit tayo. Hantay ang sayangan dagiti sakripisyo tayo nga agserserbi nga kaslaawang bunga na. Addan tulata, iti masakbayan. Ken kuna tayo, what's wrong? No, apay nga agbi ikarkarigatam nga saya atin. Anya ti abak mo, no ikarkarigatam ti agbiag nga nalintag. Anya ti abak mo, no ikarkarigatam ti agbalin nga agsakripisyo. Ala kakabsat, haantay limitaran ti kinamanagayat ti Apo. Hantay limitaran ti kinamanagparabor ti Apo. Napinpintas latta nga agbalin tayo nga makaiayo. Kukuha na tayo ito nga agnanayon, tawan ti abak tayo. Ti Diyos amuna makitkita na mo ti aramid ti tunggal maysa kada tayo. Padayakyak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo a Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos, nagtao ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos na nagtao ti Diyos, silaw a nagtao ti silaw, napaypayso a Diyos na nagtao ti napaypayso a Diyos, naiyanak saan na naparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapu ken kuana na arami dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo tattao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog na gapu sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan na Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet anaylan sa iti krus, gapu kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti may katlungal daw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti mananawan ti ama. Umay tumanen na sidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw iti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyakyak ko ti maymaysa bunyag, apakpakawanan dagiti basbasol. Namnama ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Agkamang tayo iti Diyos nga ama tayo, ket idaton tayo ken kuana, dagiti kararag tayo, tapno mapapigsa ti pamati tayo ken Kristo, ket madalusan dagiti panunot tayo, ken tapno agbalintay, anaparabor ka dagiti padatay at tao. Kuna tayo apagsungbat iti tunggal panggep, Apo pagbalinan na kam anaparabor nga agserbikan ka. Apo, pagbalinan na kami anaparabor nga agserbikan ka. Idawdawatan tayo ti Santo Papa, dagiti obispo, papadi ken amin amang ted ti paset ti tiyempuda nga agpaay iti Diyos ken iti tao. Tapno mapapigsa ti pamatida ket si ayat da nga agtrabaho iti panakaisalakan iti amin. Umararag tayo. Apo, pagbalinan na kam anaparabor nga agserbikan ka. Idawdawatan tayo dagiti opisyal ti gobyerno tayo. Tapno maited kadakwada ti pigsa ken gagar amang ipatumpal kadagiti plano da para iti pagsayaatan ti kaaduan iti pagilian tayo. Umararag tayo. Apo, pagbalinan na kam anaparabor nga agserbikan ka. Idawdawatan tayo dagiti agsagsagaba kadagiti ditigra, gubat, sakit ken dagiti agngangabit ken patay. Tapno maamiris da ti panagsagaba ket paset ti kakanunong da kadagiti panursuro ni Kristo. Umararag tayo. Apo, pagbalinan na kam anaparabor nga agserbikan ka. Idawdawatan tayo ti parokya tayo. Tapno kanayon nga awaten tayo ti wagas akayat ti Dios iti panagbiag tayo. Ket si tatalek tayo nga agtudyo kadagiti pagayatan na. Umararag tayo. Apo, pagbalinan na kam Idawdawatan tayo dagiti natayen akakabsat tayo.
Tapno babaen ti panagibabaet tinainggasatan a berhen nga inatayo, makitipon da kuman ti awan inggana aragsak ijay langit. Umararag tayo. Agulimag tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep. Dagiti naayat nga tumultulong kada tayo. Di panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo pagbalinan na kamana parabor. Dahito ti kararag dagiti tattaom apo, denggem titimek dagiti puso mi nga agtalikken ka, ket patgam dagiti dawat mi. Ken pagbalinan na kamana parabor nga agtrabaho iti kaubasam, dawatin mi dagitoy gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, gaputayat pinaadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arat ti umay mi itayawat naggapu ti trigo ken ubas abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, gaputayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arak kwenawatem bendisyon uapumi pagbalinemida anasantuan na bagiken darang. Amin nga dain ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, gaputayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo, ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Di apo
dawatin na kumadag iti daton kadagita imam. Ket may paay pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Iroknoy mi ken kaapo dagitoy daton, apang ipakita mi ti pamati ken ayat mi ken ka, awatem kad ida siya ayat, tapno iti daytoy a sakramento ti Eucharistia, maragpat mi dagiti gameng, anam namaen mi, kas insuro tinasantuan a pamati, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, Basta kumam. itag-ayo dagita puspusoyo, Dadan sa tagay ti Apo. agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karigat rumbeng. Pudno unay amay ikari katrumbeng, annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken kauapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong, tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan, ket kinayat mo ang makipagbiag amayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami, kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na maisublida metlaeng kada kami. Anan sa ata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin aparswa. Di langit ken daga, napnuday ti pakaidayawan. Hosana iti kangatuan, madaydaya ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pudno unay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Hasta met akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon a tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, Hati na pa'y mangan kami, ket iti daytoy, akal suminom kami, iparangarang ni, ti papatay mo, o Apo aging gaiti, iyay mo.
iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan kat parairayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada a mangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin. Ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagariang matumpal kuma, tinakem mo, dito'y daga, akas sa dilangit, idem kadaka, ti aldaw dito'y ti kanen mi, iti patinayong aldaw, pagkawanem met, di basul mi akas met, pamakawan mi, di basul, dagiti nakabasul kada kami, di nakamet, baybayan ngaw manuguti, suliso keti, salakan nakam ketiti, dakis. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Nakukwam dito ray, ti panakabalin kindayaw, taganayon na din to agsarday.
O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak daytad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kasmayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamit. Iti napakumbabakin napnan ayat apuso ipa ay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayami kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kada kamti kapya, item ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, anti may sala nga sa umo paimbag. Apo sika ti bilig mi, apo sika ti silaw mi, ti kamay kari ngagserbi, apo sika ti kamang ni. Kas may sabangan, di namili naramit tinaga, kasta tayo ngagserbi, ti Apo narukup narasinan mo. Apo sika ti bilig mi, apo sika ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi, apo sika ti kamang mi. Ngem day tabangan, numan pa'y naaramid ti daga, nupalubusan ti Diyos, grasya na di maibus, ti banga agbali na bagnos. Apo sika ti bilig mi,
Apo sika ti silaw mi, di kang may karingag serbi. Apo sika ti kamang mi, kas may sabangan. Di namili na ramiti daga, kasta tayo ngagserbi ti Apo narukup narasinan mo. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di ka may karingag serbi. Apo sika ti kamang mi, ngem day tabanga, numan pa'y naramiti daga, nupalubusan ti Dios, grasya na di maibus, ti banga agbali na bagnos. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di ka may karingag serbi. Apo sika ti kamang mi. Tumangada ken Kaapo, kitiep kasko tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakitalik tuy asuk ko. Tumangada ken Kaapo, kitiep kasko tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakitalik tuy asuk ko. Gumararag tayo. Apo pinakirid na kami babaen dagiti sakramentom, taginayunem kad kadakam ti kinamaingel nga imparabor mo, tapno dagiti aramid mi maipakita ti pamati nga ikutan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Nakabsat kalpasan ti maikatlo a misa iso ti pannakaaramid ti Paris Catechetical Day tayo, dagiti anak tayo, kenda tayo nga nakasagana, nga umay makidanggay, maki-quizbee, Bible quiz, ken may upan iti katikism tayo, ket umay kailata apo agdadanggay tayo, nayon ti panangadal, panang paunag ti pannakaammo ti pammati tayo. Intumot no Sabado, September 30, isumot ti Catechetical Day, pa ti Bikaryato tayo, umay dagiti katikista, dagiti Bikaryato tayo, ta dito'y damot nga agdadanggay ken agadal. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.
Nagiyaman tayo ti Dios. Agyaman tay kinagragsak tay ti amin na paraburna. Biag nakitinten na daraken amin na sapay kumata intay amin nagkaykay sa tisidong na. Amangibunan iti na